Taqnoeq banq de. Tsawrhaq yawshuif yawdawr tiq ghaq, tsawrhaq yawhaiq-anr cawqcawq nar, cawv-ir taef-a. Gar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf ghaqdoer doer mir-a. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aryamq nymr laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Iqnan nar ngar ghae meuq-eu nae civ awrmanr kaq-eu larhuq pu tiq pu-anr awqshuif jaqgar guiqlanq dawq maeq ler-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf larhuq tsawrhaq saqlaq ghawqmyani jawr taef-a. Aqduimaf aqkaq myav maqtser. Aerkhawf ni, tiqjeq khanqsaer maqjav-eu laer khawf ya aer nya-eu, yawqha-euq aqkaq pyeuf-eu cawq lof-aer yasiq tsawrganr maqbyan khawf, kurkeuv naeqlaf-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq kurnaeq laf-euq mae. Heu-aq ngar nya-eu ngar bym baqdanae maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq baqdanae mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr ghaq cawq bif-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr guiqma lawr. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 13 pyeuf mae. Nawmaf taqnoeq banq de. Tsawrhaq yawshuif yawdawr tiq ghaq, tsawrhaq yawhaiq-anr cawqcawq nar, cawv-ir taef-a. Gaq-euq nyir deuq, Jarlif heudeuq aqduimaf aryamq nymr-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Manq Jarlif-anr aqduimaf haw kar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, အလွဲမယူကြနှင့်။ မကောင်းသောသူတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ခြင်းအားဖြင့် ကောင်းသောအကျင့်ဓလေ့ကို ယိုယွင်းတတ်၏။ Manq Jarlif-anr nar heulof boftaq nga. Taqnoeq banq de, taqghov banq de jeq. Aqduimaf gar taqnoeq banq de laer aertaq nga. Nar-eu gar nar, manq-euq gar nar taqnoeq banq de laer khawf pyeuf-eu lof-aer, taqghov banq de laer khawf pyeuf-eu mae. Arlawq, maqmuiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq nar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu yawmuiq deuq khawf cawv-ir-eu mae laer boftaq-euq mae. Manq Jarlif-anr nar, aqduimaf-euq kaq-anr nar, tsawrhaq yawhaiq deuq naeq-aer cawqcawq nar, tsawrhaq yawshuif yawdawr tiq ghaq tsawrhaq yawhaiq-anr cawqcawq nar, cawv-ir taef laer aertaq mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf cawqcawq-eu aqyawf yawhuiq-a. Arlawq, mirtsaq khoertav manq dawq nae aernar, nawr-aq shirbaw yaer aqya laer aer nga nae, jeqgaq gaq-eu jeqgaq jeqka mr-eu baqdanae aqjox ghae deuq naeq-aer cawq-aer cawqlar-eu khawf javlar mae. Arlawq, aerkhawf aqduimaf nawr aqsurghaq le, ngar aqsurghaq le laer aer-eu nuijan teu hmq aqdui lafkhoer yabi anr-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga, aqduimaf nar huiq-eu gor-eu Miqyaer, yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaqzaq-anr manq dawq nae ya aer nar, ceqtser armaeq guiqlaq ghoflaer perpaq-iq dawr paq ya. Aqduimaf khoerghaq-euq aqli le, khoerghaq-euq zaqle aqduimaf. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq-aq, cawqcawq-eu ghae yashar noeq mae. Arhu ngaq naeq-aer tiqkawv lawr yawdaef daef-aer, jirbaq dawrdawr-aer, yakhawf dawrdawr-aer, lufpaf ghof-aer, paq-aer daqdaq-aer ghawqmyani daef yaf le. Ngaq-euq daefzir lafkhoer ghae, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqpar lar-euq yawkaq, Kalizaq geuf nae jawr-euq ma, ircuf shawr nae jawr-euq ma. Puqcawv ghae par geuf haw-euq siq. Aerkhawf, ngaq-euq daefzir maqpar, yakhawf dawr-eu khawf maqpar, paq-aer daq-eu khawf maqpar, dawqdae gha-eu khawf maqpar, yawbyawq yawmuiq arlawq, aqcawq pawv-aer kharjav gar can, tsawrhaq shir-euq jav nar paq-aer daq bya, paq-aer daq bya, uqbya byalar yawpar kawr ardov-aer siq paq-aer daq nar arlawq. yawqkhar yoernya laer aer-eu aryamq maqjav. Aqdui cawqcawq-eu cawqlaeq-euq nar, aqdui daefzir lafkhoer maqmuiq maqsar jar-eu teujeq aqdui-anr lawrmawr lar nya-eu mae. Maqmuiq maqsar jar-eu, maqtsaq maqdawr-eu, maqmuiq maqjaq-eu teujeq nae aqdui-anr bi lawrmawr ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir cawv-ir-eu mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav jeqgaq jeqka yamr-eu baqdanae, pyurshuir yapov dzaq yapov dawr-eu baqdanae, aqjox ghae deuq naeq-aer yar yamr taf-eu khawf javlar mae. Aqjox ghae deuq naeq-aer cawq ya cawq-eu khawf javlar mae. Aerkhawf, nawr ngar aqsurghaq-euq zaq le, nawr ngar aqsurghaq le laer aer-eu khoer, aqmyanluf yawqjawr navluf yawqhar yawqha narhaq kar-eu. Ngar huiq-eu gor-eu muiq-eu shawr-eu, mqbae mir bae-euq yawsanr, yarkhaq dar nya-eu yawsanr, guiqlanq bifnya-eu yawsanr, yaqkhaer yaq-eu jeq bifnya-eu yawsanr, khoerghaq-euq aqli le laer aqduimaf yanoeq-eu mae. Teumirnae iqnan ngar pyur ghawqmya anr mya laer, yawbyawq yawmur-anr taef-aer byawq gha caer gha-awr, pyur maqanr lar ngae nan, pyurshuir khoer povkhof mqpar-awq-a. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf guiqlanq za ngae, aqduimaf pyurshuir zalar ngae, saqtiq maqtaq nya uqtaf, Miqyaer-anr ghoe-aer yawzeu maqbaw, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu baqdanae, aqdui daefzir lafkhoer shaqzir yanq-aer awrba lafov irkeuv nae taef-aer, aqcawq-anr hawqshar shar jaq-eu artiv-anr irkeuv nae taef-aer, Miqyaer-or laer kur ngae, guiqlanq zakhof-eu ghawqmyanr gar siq nyir deuq-or. Taeq maqtaq-aer gar ngaq baf tser baf laer pyur sharlar-eu jawr mae arlawq, ngamaf jawrgar. Taeq maqtaq-aer naqbo ciq mr ciq-aer irkanr maeqshi keuv sharlar-eu jawr mae arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr heulof-aer aqcawq-anr shardzaq shardawr-eu artiv-anr, aqcawq-euq irkanr naqbo ciq mr ciq-aer shar-eu artiv-anr maqbi keuv-ir ni bidaef laf-euq Miqyaer-anr tiqghaq lof jaceuq kar-euq. Haleluya! Haleluya! Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaqbyaev taqbyaev, Miqyaer-anr ghaq ghoe-eu ghaqbyaev taqbyaev, Miqyaer-anr ghaqshar-eu ghaqbyaev taqbyaev, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqciq gor-eu ghaqbyaev taqbyaev, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv noeqmawr-eu ghaqbyaev taqbyaev. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr ir-eu gharduq garpaer irluf ngae, taeq maqtaq ni ngaeqpov-eu dawq tiqdawq jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqjeq ghae mirnae teu ngaeqpov nga. Sanqpaq Miqyaer nar guiqlanq bif-eu yawsanr mae. Kaqnaq mirkhanq-anr sheuqghae-awr nae mawrner coer yoer-eu mirkhanq, byaqbyaq uirdov-eu mirkhanq, jaqngae maqdawr, jaqngae maqsuf, aqjox aer-aq kaqdawq, jaqngae maqjir dawr ngae maqsuf laer aer-eu mirkhanq-anr Miqyaer sheuqghae luf mae. Teumirnae khoergawr irkeuv ngaejawr-aq, Miqyaer nae dawqma sarjax biftaq-euq baqdanae, yadzaq-eu jeq yadawr-eu jeq tiqbyan tiqlof, khoerjeq lof nya heujeq lof nya laer aer-eu maqlof ni, aerkhar maqza ni Miqyaer guiqlanq bif-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae khoergawr irkeuv nar aqdir aqmar Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer za-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq teu-eu baqdanae garpaer nae ba, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aertaq, nawmaf Kaqnaq mirkhanq-anr ir-awr yadzaq yadawr daef ngae, Erjirtuv mirkhanq-anr nawmaf-anr sheuqdov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer-a de laer dawq heudawq taeq maqtaq-aer Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawq bif-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, nawr aqsurghaq-euq zaqle, nawr Irjirtuv mirkhanq pyeuf-eu naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae maqngeur nar, naef-euq zaq-anr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq maqlor. Irjirtuv mirkhanq nae nawr buq-ir ghaq-euq tsawrhaq maqlor. Kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq tiq ghaq maqlor. Maqbyav-ir daef jeq-anr za-euq tsawrhaq tiq ghaq maqlor. Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq maqlor nawr. Nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu aqgeu jeq nga laer yasar sawr-eu mae. Arnyaf-euq zaqdeuq arnyaf geufmawf-eu aqjeq-a laer siqnya-eu lof-aer, arnyaf Aqda Miqyaer-euq zaq ngeur nar, Aqda Miqyaer geufmawf-eu aqjeq-a laer yasar noeq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer bijawr geufmawf mya Jarlif heudeuq tiqjawr maqngeur ni, maqhaw ni gui nya ngae keuvni bi gui jawr mawf nya Jarlif heudeuq. Aqjeq mirnae nga mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav kermiq-eu ghawqmya jeq javlar-eu mae. Facebook jav, TikTok jav, arlawq mya jeq jav mae, YouTube jav. Yawmuiq jeq khawf dov, maqmuiq jeq khawf tanr dov, arlawq. Saqtiq taq-awr nae maqzmq nya nar Facebook zmq khawf cawv-ir nya-eu mae. Saqtiq taq-awr nae maqzmq nya nar pyurshuir ngar dzaeq cawv-ir-eu mae. Maqanr dawqdaq heulof dawqdaqtaq-euq jav. Mawrso navni mawrso, taqngaq navni taqngaq. Ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq naeq-aer jawr nar ngaqshaq nyaef nya-aer jeq tsawrhaq ya. Saq tae tae-eu saq beu beu tsawrhaq naeq-aer dawqpae jawr nar saq beu beu nya-aer jeq. Tsawrhaqzaq, iqnan dawqdaq-eu hmq aqdui-euq daefzir-anr tsaq duidui mae de. Yapir yabar dawr-eu deuq naeq-aer ghoe nar, myanrlar ngaejawr yapir yawsaq khawf yaler, yabar yawsaq khawf yaler. Yakhawf yawsaf yaler, luvpaf yawsaf yaler, arlawq, biqyaq yawsaf yaler, jawr-ir-eu mae, arlawq. Biqyaq dawr-eu deuq naeq-aer khoernar-aq, biqyaq dawr nya-ir-eu mae. Aerkeuv mawf-eu mae heu, taqngaq navni taqngaq, mawrso navni mawrso. Nawr aqgeu deuq naeq-aer dawqpae ceuvni daefluf laer khoerjeq pyeuf-eu mae, aqdui daefzir lafkhoer. Miqyaer-euq dawqkawq laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq ja shawr shawr yawqjawr nar-euq, Miqyaer-euq dawqkawq ja shawr naeqlaf-eu deuq naeq-aer jawr nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caerlar-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaqkhav-eu deuq dawqpae jawr nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaqkhav lar-eu mae. Aqgeu pyawq-anr ghaqkhav-eu tsawrhaq dawqpae jawr nar, aqgeu jeq ghaqkhav lar-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer nae daq-awr nae, saqlaq deuq oe ngaq gha uiqler nar, Miqyaer-euq dawqkawq maqpar ja. Jeqgaf gaf-eu garkawv, lo aqgeu jeq muiqdzaeq-eu, lo aqgeu jeq poeqdzaeq-eu, tawqlawsaq aqgeu jeq muiqdzaeq-eu, tawqlawsaq aqgeu jeq poeqdzaeq-eu, naqli aqgeu jeq muiqdzaeq-eu, naqli aqgeu jeq poeqdzaeq-eu, nymr aqjox tsov nar yawmuiq, arlawq. Pyurshanr tafler-awr nae taef-aer dawq ngaeq mae, saqlaq deuq oe ghaq ngaq ghaq ghaq caer ghaq uiqler ngaq nae, arlawq. Sharnoeq-awr saer nyiq deuq, heulof-aer deuq naeq-aer keuv nae Miqyaer gar mr ngaejawr-aq, heujeq-euq nuima anr-ir mae, arlawq. Yawlaeq mr maqngeur de, maqmaq nav yawdoer mr maqngeur-a. Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq uiqler-awr, pyur garkawv taef-aer ngaeq mirnae, pyur-euq nuima anr-ir mae, arlawq. Deuq ngaeq-a taef-aer jawr-eu mirnae, arlawq. Teumirnae iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq cawqcawq-eu aqyuif yawhuiq-a. Aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr. Miqyaer-euq dawqkawq yawqjawr nar-eu ja deuq naeq-aer cawqcawq nmr lor. Miqyaer-euq dawqkawq jamaeq naeqlaf-eu deuq naeq-aer cawqcawq nmr lor. Aqkar karzir-euq garkawv jamaeq jamawr naeqlaf-eu deuq naeq-aer cawqcawq nmr lor. Mq khoertav ya dzawrler-eu garkawv, mqmaq byav zarzir yadaef-eu garkawv, mqmaq byav zarzir ya uvlanr-eu garkawv, mq khoertav noeqshaq noeqzanq-eu jeq maqjav-eu, nuisar ya-eu jeq taef-aer jav-eu jawrduq pyeuf-eu garkawv janaeq laf-eu deuq naeq-aer jawr ngaejawr-aq, yawkawr ma-aer Miqyaer mirkhanq-anr jawrler mawf taer taeqlar-eu mae, arlawq. Aqjeq mirnae nga, nuima sarlar sarlar, byawqlar byawqlar, caerlar caerlar, mirtsaq khoertav maqdaef nanrni, mq khoertav jawrler mawf-eu nuima anrlar-eu mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caerlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae jaceuq sanqbof yawhuiq tiv, yawzaq tif-anr nae nyiq-anr heumyaer boftaq laf. Maqtsaq maqdawr-eu deuq maeqbawq paf dzan-anr maqkeuq-a jeq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq. Maqtsaq maqdawr-eu deuq jaq-eu hawqjeq bae maqkeuq-a jeq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu mae laer aer-eu mae. Heulof-aer deuq-aq, guiqlanq huiq tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer cawqcawq-eu heu ardzaeq-aer saqtiq yataq mae. Saqtiq taq lafkhoer cawqcawq-eu gharduq sharnoeq-awr yawdaef daefnya larluf laer, yawqghaq navluf-anr nuigaq keuv lafkhoer tiq ghaq lof-aer janoeq jadur lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf deuq nawmaf narhaq luf.